Suleqaterput Nuno Isbosethsen ualeq manna ataatsimeersuarnermi malinnaavoq. Nuno, nunatsinni autismeqartut qassimmitaava missaaniissangatinneqarpammi taava? Tassa nunatsinni autismeqartutut nalunaarsorneqarsimasut 150-it missaanniittut oqaatigineqarpoq. Ilisimatuusutsikkut tassa ilisimaneqarpoq nunani soorlu nunap inoqqaavi immaqa 1 procenteq ataaseq autismimik nappaateqartartut. Taava oqaatigineqarpoq nunatsinni imaassinnaasoq autismeqartut 600 missaanniittut. Tassa imaalluni imaassinnaasoq inuit 450-it missaanniittut autismimik nappaateqartut. Tamannali nalunaarsorneqarsimanngitsoq imaassinnaasorlu inuttaasa aamma ilisimanngikkaat. Nuno, tamanna pillugu politikkikkummi taava, taava qanoq iliuuseqartoqarniarpa? Politikkikkut qanoq iliuuseqartoqarsinnaanera akisinnaanngilara, kisianni Sara Olsvig illit tamanna akisinnaavat. Tassa inuit 450-it missaanniittut autismeqartut imaassinnaasoq ilisimaneqanngitsoq. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Tassa ulluni ukunani maani isumasioqatigiinnissaq danskit autismeqartut peqatigiiffiata aaqqissugaa aammalu nunatsinni immikkoortortaqarfeqalernerisa kingorna maani suleqatigiillutik aaqqissugaanni ilisimasarpassuit maanga nunatsinnut angunneqartussaapput. Naalakkersuisuninngaanniit nuannaarutigaarput taamatut isumasioqatigiissitsisoqarmat, tassa ilumoorami nunatsinni autisme pillugu ilisimasaqarnerulertariaqarpugut. Autisme inuttut innarluutaavoq. Taamaammallu inuit innarluutillit pillugit suliniuteqarnitsinni aamma ukiuni tulliuttuni ingammik ukioq manna suliniutiginiakkatsinni autisme annertunerujussuarmik sammilertussaavarput aammalu ilisimasanik nunatsinni peqalernerusussaalluta inuit innarluutillit sullissivissaat Sisimiuni ukiamut ammarpat. Taamaammat nuannaarpugut taamatut isumasioqatigiissitsisoqarmat maangalu angussisaqarluni ilisimasassanik. Sara Olsvig, uterfigeqqissavarsi. Autisme pillugu ullaaq manna nuannersumik pisoqarpoq. Taanna nuannersoq pisoq ilanngutassiaq atagu takulaariartigu. Tassa maanga Hotel Hans Egedemut uteriarutta. Oqaatigisinnaavara ataatsimeersuarneq ualimut sisamanut ammaanersiorneqarmat autistertut peqatigiiffiat nunatsinneersup siulittaasua Karsten Høy oqalugiarmat malunnartorujussuuvoq inuit assut attortisimasut. Autistertunut angajoqqaasut ualeq manna apersorpakka, taannalu ilanngutassiaraq takulaariartigu. Sara Olsvig, angajoqqaajusup oqaatigaa meeraq naalanngitsutut ilaatigut nalilerneqartartoq. Inuiaqatigiinni ilisimasat qaffasinnerussappata tamanna politikkikkut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Tassa Naalakkersuisuni inunnut innarluutilinnut suliniutigut ukioq manna pingasuupput annertuut. Siullertut inuit innarluutillit illersuisussaat pillugu inatsisissaq upernaaq manna Inatsisartutiguussaaq aasarulu inuttalerneqarsinnaassalluni. Aappaattut sullissivissaq innarluuteqarneq pillugu sullissivissaq Sisimiuni ammaanersiorneqassaaq ukiamut. Pingajuattullu Naalakkersuisuni pingaarnersiorsimavarput inatsisilioqqissalluta inunnut innarluutilinnut tunngasumik. Taannalu tassa inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii tunngavigilissavaat pisussaaffiliinerulluni kommuninut allanullu. Taamaammat ilisimasassagut annertusassavagut innarluutillit pillugit, innarluutillit assigiinngitsut pillugit, minnerunngitsumik, ersinngitsumik innarluutillit, autismi ersinngitsumik innarluutitut taaneqarsinnaagami inuit qanorluunniit isikkoqartut, tassa tarnimikkut innarluuteqarnermikkut autistiusinnaammata. Taavalu tassa inuit amerlasuut aamma autismersinnaasut paasivarput, taamaammallu ilisimasassagut annertusassavagut sullissilluarnerusinnaajumallutalu. Sara Olsvig, sineriak annertoorujussuuvoq, nunaqarfiit illoqarfiit amerlasoorujussuupput. Tamakku qanoq pitsaanerpaamik autisteqartunut sullinneqarsinnaappa? Tassa massakkut sullissivissaq ammartussaq, Sisimiuni ammartussaq, soorunami nuna tamakkerlugu sullissiviussaaq. Aamma kommuninit, qanigisaasunit, aammalu sullissisunik ilinniartitsisuusinnaapput, meeqqerisuusinnaapput, tamanit ilisimasassanik aallerfigineqarsinnaassaaq sakkussanillu aallerfigineqarsinnaassalluni. Inatsisissarpullu aamma nutaaq soorunami naammassiartuaalerpat ukiamut saqqummiuteriarutsigu ilimanarpoq upernaaq 2018 Inatsisartuni naammassineqarsinnaassasoq. Tassunga atatillugu aamma pikkorissaasarumaarpugut kommunini sullissisuni allanillu inunnik innarluutilinnik sullissiniarnermi qanoq iliorluni pitsaanerpaamik paasisaqartoqarsinnaanersoq kikkut taamatut innarluuteqarnersut. Sara Olsvig, sukkasimik aperissavakkit. Aningaasassaqartinneqartut tamakku Ukioq manna ingerlanniakkagut aningaasalerneqareerput aamma inunnut innarluutilinnut inatsisiliornissaq taanna pingaarnersiorparput, tassa politikkikkut suliassaavoq. Inuit innarluutillit illersuisussaat aamma Inatsisartut aningaasalereerpaat, taamaammat tassa sulilluta aallartippugut aammalu inuiaqatigiinnit inunnik innarluutilinnik eqqarsartariaaseqarnissarput allanngortitissallugu tullinnguuppoq, tamannalu tamaavitta peqataaffigisariaqarparput. Sara Olsvig, qujanaq apersorsinnaagakkit.